Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массо а марша догӀийла шу. Тахана Дала мукъалахь мархи бутт дӀаболабаларца дӀа совцуш ду вай, вешан Ӏамалш езаш ду вай, къаьсттина Къуръанца, Къуръанах кхета гӀерташ, тӀекхиа гӀерташ, цуьнца Ӏамал ян гӀерташ дахка дезаш ду вай бусалба нах. Мархи баттан дуй хьуна хьурматан хьарам дерг дита гӀерташ хила дезаш ду вай бусалба нах. ТӀаккха дуй хьуна мел лахара долуш долу Ӏибадат ду-кх вай. Кхин лахара ду аьлла дац, делахь дуй хьуна гӀолехь дерг шен хенахь сезонный Ӏибадат и дара гӀолехь хеташ, совцуш бакъахь хеташ ду вай, делахь дуй хьуна вай Ӏибадатах лаьцна жоьпаш луш хӀума дийр ду вай. Амма тахана тӀаьххьара дарс нисделла вай, къаьсттина сектах лаьцна дуьйцуш долу дарс ду вай. ТӀаккха тахана Ӏалавиташах лаьцна дуьйцур ду вай. ИншааллахӀ, дуӀа дина вешан дарс дӀадоладо-кх вай. Кхана вайна 11-гӀа де, март де ду шуна, оршот де а ду кхана, хьалхара марха а ду-кх вай. ТӀаккха дуӀа дина дӀадоладо-кх вай вешан дарс. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, иншааллахӀ, АллахӀан пурбанца тахана тӀаьххьара дарс ду хӀокху шарахь. ХӀокху сезон ду-кх вай мархи баттана, совцуш ду вай обычно, Ӏеламнаха ма-совцадара дурусаш. Вуьшта кхин дурусаш чохь, маьждиг чохь хир дуй тхан, ду де, маьждиг чохь хир ду тхан дурусаш. А так дуй хьуна, баракаллаху фикум, вай общий луш йолу лекцеш уьш совцуш ю. ТӀаккха вай элира дуьйцур ду аьлла, шиӀашах лаьцна дуьйцуш а дара вай, хӀинца Ӏалавиташах лаьцна дуьйцур ду вай. Цхьаъ царах хьалха вай дийцара сабииташах лаьцна, тӀаккха исмаӀилиташах лаьцна, итна Ӏашари имамиятах лаьцна дийцара вай шуьга. Иштта вай хӀинца дуьйцуш ду Ӏалавиташах, и цаьрца хьакхабелла бу-кх нусайриташ. Нусайриташ, Ӏалавиташ почти цхьаъ бу уьш. Делахь дуй хьуна цхьайолчохь цара шаьш Ӏалавиташ бу олу, цхьайолчохь цара шаьш нусайриташ бу олу. ТӀаккха царах лаьцна дуьйцур ду-кх вай Ӏалавиташах лаьцна. Ӏалавиташ уьш ша батӀиниташ бохуш йолу тобанах тоба ю. БатӀиниташ царах иштта исмаӀилиташах олура. ТӀаккха ما هي أهم الأفكار وعقائد العلويين؟ Уггаре коьрта дуй хьуна, церан дуй хьуна афкараш, кхетамаш, церан коьрта Ӏакъидат хӀун ю аьлчахь, вай дин хьокъехь лаьцна, бусалба нехан дин хьокъехь лаьцна. Цхьаболчарна хьагарехь уьш бусалба бу а моьттуш, цара сурташ хӀиттийчахь шаьш бусалба бу бохуш, цхьацца нахана юккъехь, бусалба простойчу нахана, дин ца дойуш болчу нахана уьш бусалба бу моьтту. وما الفرق بينهم وبين سائر المسلمين؟ Башхалла хӀун ю техьа бусалба наханий, царний юккъехь дуй хьуна? Иштта мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа Дала мукъалахь кхин йолу сектанашах лаьцна дуьйцур ду вай. Жоп хӀун ду аьлча вай, алхьамдулиллахӀ, вай царна жоп ло. الطائفة العلوية ظهرت في القرن الثالث من الهجرة. КхозлагӀа хӀиджра шарахь дуй хьуна, хан ю-кх и хӀиджра аьлчахь, вай кхуза юьйцуш йолу хан, къарни салиси аьлча кхозлагӀа, тӀаккха эпоха ду вай цунах, Ӏасра ала йиш ю вай цунах, къарни аьлчахь цуьнан синонима Ӏаср ю. ТӀаккха кхозлагӀа аса къарнангахьа гучубевлла бу уьш. وتعد هذه الطائفة من غلاة الشيعة. ТӀаккха совбевлла обычно болуш болу ахӀлу сунна бу, оцу ахӀлу сунна тӀера совбуьйлуш берш гӀула аьлча вай, уже совбевлла уьш, динах галбовбевлла уьш, генабевлла уьш, бидӀаташ дина ца Ӏаш, керстанал ширкаш дан бевлла уьш. ТӀаккха обычно болуш болу шиӀаш бац уьш, тӀаккха вообще хьерабевлла шиӀаш бохуш. Хьалха элира-кх вай дуй хьуна зайдиташ, мелла а дуй хьуна вайна сунниташна герга болуш бу уьш аьлла. ТӀаккха хӀинца хӀара гӀулату шиӀа олуш бу уьш. ГӀулату шиӀа имамиташах хилла, гӀулату шиӀа, иштта, тӀаккха исмаӀилиташах хилла элира вай, сабииташаха, хӀокхараха гӀулату шиӀа хилла, Ӏалавиташах. ТӀаккха الذين ادعوا الإلهية في علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Цара хӀун аьлла? Ӏали бин Аби ТӀалиба иза Дела ву аьлла, илахӀия бохург ду, ткъа божественный качестваш ю-кх хьоьгахь Ӏела аьлла цара цуьнга. Ӏела, цо хӀун аьлла, Дела реза хуьлда Ӏелина, Делан Элчан сахьаби ву иза, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шича ву. Цо царна таӀзар де аьлла цӀерца. ТӀаккха цара Ӏабдулла бин Саба элира-кх вай, оцу шиӀиташи уггаре коьрта волуш вола, шиӀиташи, хавариджи коьрта верг Ӏабдулла бин Саба ву. Ай, шиӀий, хавариджий цхьана меттехь бовлуш а хуьлуш бу уьш обычно ду. Мурджиий уьш цхьа ду-кх вай, цхьа кашан чохь бу-кх уьш ду, цхьана коктейль чохь. Кегабелла ду. ТӀаккха цара хӀун аьлла: «الذين ادعوا الإلهية», божественный качестваш ю аьлла церан Ӏелигахь. Ой, хьо тхан Дела ву-кх аьлла-кх цара цуьнга тӀаьххьара ду. «وكان اسمهم الأول», хьалхара цӀе хӀун хилла церан? Нусайрия хилла шуна. Ан-Нусайрия. Ӏалавитаца олура царах, Нусайрия олура. «ثم تسموا بعد ذلك باسم علويين». Цул тӀаьхьа прикрываться деш ду-кх вай, хамелеонно сема переодеваться деш, тӀаккха бес-бесара шен беснаш хуьйцуш, Ӏалавиташ аьлла цара шаьш Ӏелан тӀаьхьахӀиттина ду аьлла. «تمويها على الناس», нахана куц хӀиттадеш. Нахана куц хӀиттадеш шайн доцуш долу. Нах Ӏехош шаьш Ӏелан тӀаьхьахӀиттина бу аьлла. ТӀаккха «وتغطية لحقيقة مذهبهم», баккъал долуш долу церан мазхӀаб дуй, церан кхетам, церан Ӏакъидат харц йолуш йолу, вай динанна дуй хьуна, вай дин харц деш нах бу уьш. ТӀаккха «وهم يحرصون على هذا الاسم الآن», хӀинца Ӏалавиташ олу цара шайх. Нусайриташах лаьцна отдельно кхин а дарс дийр ду вай, Дала мукъалахь ду. Хьуситашах лаьцна ма-аллара, отдельно дарс дийр ду вай, зайдиташах тӀаьххьара хьуситаш хилла, уьш вообще кхин хьерабевлла. ТӀаккха «مؤسس هذه الطائفة هو محمد بن نصير البصري النميري» ву шуна иза. «توفي سنة», тӀаккха 270-й, 270-чу шарахь велла иза. Иза Мухьаммад цӀе ю цуьнан, ибн Нусайри, оцу Нусайрих аьлла ду цуьнах, аьлла ду цара олучу хенахь. Аль-Нумайри ву шуна иза. «الذي ادعى النبوة والرسالة». ТӀаккха цо хӀун бохуш хилла, оцу Мухьаммад бин Нусайр аль-Басри Нумайричо, ша дуй хьуна пайхамар ву, шега дуй хьуна Дала рисалат доссина, хӀинца муха хуьлу тептар доссина, Къуръан, Забур, Инжил дуй хьуна Дала доссина пайхамаршига, иштта дуй хьуна лжепророк хилла иза церан. «أهم أفكار ومعتقدات هذه الطائفة». Сихонца уггаре коьрта йолуш йолу церан кхетамашший, церан дог тешарий, церан ийман дуй, церан ийман, вай ийман дацара, церан ийман ду яра. Хьалхара дерг хӀун боху цара аьлча, «يعتقدون في علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه إله». Ӏела Дела ву боху цара. Оцу Ӏалавиташа, нусайриташа Ӏела Дела ву боху. И Ӏалавиташ уьш мичахь бу хаа деза вайна, уьш къаьсттина Сирехь бу, Турцехь бу уьш, иштта кхийолу мехкашкахь бу уьш. «يحبون عبد الرحمن بن ملجم», шолгӀа дерг хӀун кхетам бу церан, шолгӀа идеологи церан. Ӏабдуррахьман бин Мулжим вара Ӏали бин Аби ТӀалиб вийна волу, «قتل علي بن أبي طالب ويترضون عليه». Дела реза хуьлийла боху цара оцу хариджит вара Ӏабдуррахьман бин Мулжими. Оцуьнан дуй хьуна Ӏела вийначун Дела реза хуьлу боху цара. «لزعمهم بأنه خلص اللاهوت من الناسوت». ТӀаккха бог добра, бог зла бохуш буддистийн идеологи ю-кх, буддистийн хьуллига, Индехь ю иза цхьа течение ду, идеологи ду. ТӀаккха хӀара идеологи также цхьаболу къадарийча ду-кх вай, цхьаболу христианаш юкъе яьржина ю хӀара идеологи, бог добра, бог зла аьлла, буддисташкара а саьгара хьаэцна оцу Инди цу агӀор ду. ТӀаккха цара бохуш ду бог добра, бог зла. Ӏелигара тӀаккха бог зла дӀа а ваьккхина, иштта хӀума дина боху цо Ӏела вийчу хенахь. Цу чохь вара боху шиъ Дела оцу Ӏелан чохь ду, валь-Ӏиязу биллахӀ, бог добра, бог зла. «لزعمهم بأنه», оцу Ӏабдуррахьман бин Мулжим вара и хариджит ду, Ӏела вийна волу. Цо дуй хьуна, и бог дуй хьуна, цхьа Дела дӀа а ваьккхина, Ӏелан чохь волу важа Дела висина аьлла. Кхетий вай? Церан цундела цунах Ӏелаха Дела вина оцу наха ду. «ويخطئون من يلعنه». ТӀаккха «ويخطئون», гӀалате лоруш ву цара, «من يلعنه», Ӏелан неӀалт олуш верг, то есть, астагӀфируллахӀ, Ӏелан аьлча, оцу Ӏабдуррахьман бин Мулжамана неӀалт олуш берш буй, уьш галбевлла бу боху цара. Ӏела вийна волчу стагана неӀалт олуш стаг хилахь, уьш галбевлла бу, уьш тилабелла бу боху цара. КхозлагӀа йолу идеологи хӀун ю аьлча, оцу сектанташийн: «يعتقد بعضهم أن عليا يسكن السحاب بعد تخلصه من الجسد الذي كان يقيده». Оцу шен дегӀан чохь такъийдина хилла боху цуьнан дегӀан чохь и са, ай, оцу дегӀа чохь, клетки чохь муха хир дара хьоза дуй хьуна, иштта оцу дегӀа чохь Ӏаш са дара баха, оцу Ӏабдуррахьман бин Мулжимо Ӏали бин Аби ТӀалиб ве а вийна, оцу чуьра и са дуй хьуна арадаьккхина, паргӀатдаьккхина боху цара. ХӀинца и Ӏелин са Церан идеологи ю-кх, يعتقد بعضهم, цхьаболчеран идеологи ю шуна иза. أن عليا يسكن السحاب, стигалахь ду мархнашкахь Ӏаш ву боху цара Ӏела. И вийначул тӀаьхьа и са паргӀатдаьлла боху цуьнан, оцу чохь долуш долу Ӏелан. ТӀаккха وإذا مر بهم السحاب, мархнаш тӀех йолчу хенахь хӀун олу оцу сектанташа, Ӏалавиташа? قالوا, цара хӀун олу? السلام عليك يا أبا حسين, олу цара. Шайн мархнаш гинчу хенахь салам ло цара мархнашка, оцу мархнаша хьагуш дерг цигахь са ду боху цара Ӏелин. Салам ло цара Ӏелига Аба Хьусайн олий, Абу Мухьаммад, Абу Ахьмад, Абу Адам, Абу Фирдовс, масалан, цӀераш эр ду-кх вай, кунья ю иза ша. Абу алар Ӏаьрбоша хӀунда олуш ду Абу? Ӏаьрбоша олуш ду ларам беш сагиг дуй хьуна цуьнан цӀе кхобуш ду, цуьнан цӀе ца йоккхуш. Вайнахана юккъехь муха ду дуй хьуна цӀе кхабар, иштта дуй хьуна цӀе кхабар церан а ду, тӀаккха воккхачунна цӀе лоруш, цуьнан цӀе кхобуш дуй хьуна, цуьнан цӀе ца йоккху, цуьнан кӀант цӀарах Абу Мухьаммад олу, я Абу Ахьмад олу, масалан. Иштта цӀе кхобуш. Иштта Ӏелига олуш ду цара Аба Хьусайн аьлла, я Аба Хьусайн аьлла. Ӏели цӀе кхобуш, Ӏела лоруш ду хьуна шайн дагахьа. ТӀаккха мархнаш тӀехъелча цуьнга салам луш хилла-кх цара. Юха إن الرعد، ويقولون إن الرعد صوت. Хьуьллиг тухуш йолу гром юй иза, иза Ӏели дуй хьуна аз ду боху цара. والبرق дуй хьуна, тӀаккха молни юй тухуш ерг, иза صوت, цуьнан шад ю боху цара. ويعظمون الخمر, диъалгӀа дерг хӀун баха? ДиъалгӀа дерг хӀинца кху Ӏаьрб пачхьалкхера бехкам болу Ӏалавиташ эр ду-кх вай, Сирияра а, кхечанхьа Ливанера а, масалан, Турцияра а кхуза боху-кх нах, Ӏаьрбоша хуьлу, уьш туркоша хуьлу, наха къаьркъаш муьйлу кхуза, эр ду-кх вай, Европехь, кхузахь, Россехь, масалан. Оцу наха къаьркъаш муьйлучу хенахь цхьаболчара моьтту, Ӏаьрбоша къаьркъаш муьйлу массара а. Ӏаьрбоша боьха лела моьтту массарна а, хӀан, бакъ дац иза. Саудехь бу 2 миллиона Ӏаьрбош Ӏаш. ТӀаккха иштта и Ӏаьрбош Ӏаш шортта ду таронаш йолу шииташ бу Эмираташехь Ӏаш. ТӀаккха вайна хаа деза, царна юккъехьа миллионами шииташ бу. 150 миллионов шииташ бу умматан юккъехь, приблизительно. Шииташ, шаберш вовшах тоьхча. Шииташ, нагахь санна 2 миллиард бусалба нах хилчахьа, или 1 миллиард, ах миллиард бусалба нах хилчахьа, 5-10% юккъехьа шииташ бу шуна. ТӀаккха вай кхета деза, тӀаккха Турко махкахьа, мархнаш кхобуш ца хилча, къаьркъанаш муьйлуш хилчахь, я Ӏаьрб махкахьа, царна юккъехь керст нах бу, и Ӏалавиташ, иза дуй хьуна нусайриташ. Цара хӀун деш ду, диъалгӀа идеологи ю церан, يعظمون الخمر, къаьркъа сийлахь деш Ӏедал ду церан. Хамар бохург ду, вино ду и ша, къаьркъа корта бохуш йолу хӀума сийлахь еш Ӏедал ду церан. ويشربونها, молуш ду шуна цара и баха. ويعظمون شجرة العنب لذلك, цундела камси дитт дуй, иза сийлахь деш ду цара баха. Кемсаш ю, уьш сийлахь еш ю цара. ТӀаккха цуьнах къаьркъа доккху дела. ТӀаккха нормальный группа ю кхара олий, цундела цараха дукха сектанаш дӀаеттало. ТӀаккха цул тӀаьхьа Европе уьш бахча, кхечанхьа бахчахьа, керстанеха, кхиболу керст нах шаьш керст хилар тера дуй хьуна, царна коча жӀар олар проблема ца хуьлу оцу нахана. ХӀунда аьлча хьалха керст хилла уьш шайн къаьркъа молуша, шайн Дела воцчу кхечунна Ӏибадат деша, бусалба нахана юкъахь бусалба нах бу моьтту жаьхӀил нахана, амма вайна хаийтархьама Ӏамош ду вай, вайчарна хаийтархьама хьоьхуш ду вай, тӀаккха дархьама хьоьхуш дац вай, лардалархьама хьоьхуш ду вай. Вайна ца хиъчахь церан кхетамаша вай ларлур дац. ТӀаккха يعظمون الخمر, элира вай, къаьркъа сийлахь до вай, тӀаккха мала а молу цара иза, юха кемсаш сийлахь еш бу уьш кемси дитта. ПхоьалгӀа болуш болу церан кхетама, يصلون في اليوم خمس مرات, пхоьазза ламаз до шуна цара баха. لكنها صلاة تختلف عن صلاة المسلمين. Бусалбанех ламазаха тера долуш ламаз дац шуна. Противоположно ду и бусалбанех ламазан. إذ ليس فيها سجود. Сужуд дац цига, Далла охьатовуш бац уьш. ДӀа а гӀутта лаьтта уьш просто ду. Ткъа нахана и ламаз ду моьтту, къобал хуьлу моьтту, валлахӀи, биллахӀи, ца хуьлу-кх. Делан Элчано боху хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, صلوا, амар дина-кх Делан Элчано. كما رأيتموني أصلي. Ша ламаз ма-дарра ламаз дойла аша боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано ма-дарра вай ламаз деш дацахьа, ламаз къобал хуьлуш дац. Оцу ламазехьа бехкамаш бу, бехкамаш ахь лар ца бичахь, ламаз къобал ца хуьлу, столпаш олу цунах, арканаш, бохамаш бу, уьш лар ца бича, ламаз ца хуьлу юха. Амма ваджиб дитчахь цигахьа сужуду сахӀва дан йиш йолуш ду. Ваджиба обязательно долуш ду. Кхидолу цхьа хӀума дитчахь сужуду сахӀва дан йиш йолуш ду. Ламаз хуьлуш ду. Суннат дитчахь ламаз хуьлуш ду. КарахӀат дитчахь ламаз хуьлуш ду. Баракаллаху фикум. ТӀаккха цундела из лайса фиха сужуд. Церан ламазехь сужуд дац, вай ламазехь сужуд ду. Дала, Делан Элчано ма-баххара хила дезаш ду ламаз. АллахӀа Къуръан чохь боху: «Ва ма атакумур расулу фахузуху». АллахӀан Элчано деанарг хьаоьцийла аша аьлла фарз дина тӀедиллина бусалба нахана. АллахӀо деанарг хьаэцал, шарӀ хьаэцара, ислам дин хьаэцара, АллахӀа Къуръан чу ма-аллара кхечу аятехь, Суратул Бакъара чохь: «Я айюхаллазина аману дхулу фиссилми каффатан», боху АллахӀа бусалба нахе, иман диллинчаьрга, бусалба дине дуьйла полностью боху, чу дуьйла вайга бусалба дин чу. ТӀаккха маьӀ-маьӀне хьаоьцуш ма дуьйла боху вайга. Цхьаболчарна шарӀ ца деза. Ламаз до цара, марха кхобу цара, шарӀ оьшуш дац вайн боху, вайна юккъехь шарӀ ца оьшу, вай керста нах бу хӀинца вайна юккъехь беш ду. ХӀа, вайна юкъахь керста нах бу, бусалба нах руководство деш дерг шарӀ ду. Бусалба нах, амма керста наха шайн керстанал ду руководство. Вай Къуръан и суннат ду руководство деш дерг. Пачхьалкхехь а, вай дахарехь а, вай чохь а, вай арахь а, бусалба нахана юкъахь а Къуръан, суннат хила дезаш ду, шарӀ бохург ду иза, руководство хила йиш ю вай. АллахӀа Къуръан чохь боху-кх, Суратул Бакъара чохь а, шолгӀа сурат ду иза, шолгӀа аятехь а, Алиф лам мим, заликал китаб, ла райба фи, хӀудан лил муттакъин. Делах кхоьруш болчарна руководство ду боху Дала Къуръан, Делан Элчан сунната. А Делах кхоьруш болчара бен дийр дац руководство. Ахь хьо муха гӀутту Делах ца кхоьруш волу сагана тӀаьхьа, хьо Делах ца кхоьруш волу сагана хьо тӀаьхьахӀоьттичахьа, хьо цо дакъаза ваьккхина жужахь чу кхуссур ву. Хьо Делах кхоьруш волу сагана тӀаьхьа бен ма гӀуттийла тӀаьхьагӀуттуш волу сага, цо хьо дакъаза ваьккхина жужахь чу кхуссур ву. ТӀаккха цундела АллахӀа боху-кх вай полностью дин чу дуьйла. Хьайга далуш дерг де, хьайга далуш дерг де, шарӀ дӀа ма тетта, Делан дин дӀа ма тетта. ТӀаккха Делан дин бахьана долуш бусалба нах хӀижрат деш хилла шуна. Цундела дальше хӀинца ялхалгӀа дерг, лахӀум къадасат шабихӀату би къадасатин насара. Церан цхьа священный хӀуманаш ду-кх церан боху. ХӀун ду уьш? Тера ду-кх боху христианашна цхьа священный хӀуманаш муха цара лелош, а царах терра обрядаш ю шуна цара боху. ВорхӀалгӀа идеологи церан: ла юъминуна бил хьадж. Хьадж царна иман диллина бац уьш. Хьаджан царна Къуръан чохь, суннат чохь деана ду-кх вай хьадж ду. ТӀаккха уьш иман диллина ца хилча керста хуьлу уьш. ТӀаккха ва якъулуна би аннал хьадж иннама хӀува куфрун ва Ӏибадатул аснам. СубхьаналлахӀ. Хьадж дар боху Ӏалавиташа дуй хьуна, иза хӀун ду? Ӏалавиташ шаьш нусайриташа цӀанло цӀацӀа дуй хьуна, реальности болуш бу Ӏалавиташ боху вай, жайнаш чохь берш ца буьйцу вай. Реальности болуш бу Ӏалавиташ, уьш кафирш бу боху нусайриташ, оцу кепара цӀанло уьш. ХӀинца цара хӀун боху? Хьадж дар иза Ӏалавиташа боху, хьадж дар иза керстанал дар боху цара. Иннама хӀува куфрун ва Ӏибадату аснамин, цӀуйшна Ӏибадат дар ду боху цара, идолопоклонство ю боху цара. Оцу Ӏалавиташа, АллахӀ лардойла вай церан кхетамах. БархӀалгӀа дерг хӀун боху цара? Ла юъминуна биз-закати шарӀийя маӀруфа Ӏиндал муслимин, ва иннама ядфаӀуна дариба ила машайихихим микъдара хамса ма ямликун, хумусу ма ямликун. Ла юъминуна биз-закат. Вай закат дарий вай луш долу бусалба наха, шарӀехь цӀа мукъане луш долу закат ду-кх вай, общий вай дуй хьуна, ахчанах, бахамах дуй хьуна, бизнес оборотехь болуш болу, и охьадиллина долчуха, 2,5% ю-кх вай луш ерг, и ду вай доцца дийцча. Цара хӀун боху, вай бусалбанийн закат дуй иза, и дац боху цара, цуьнца иман диллина бац уьш боху. Дац, гуш дуй шуна, шиъ рукна бусалба динехь йолуш дӀаяьккха цара, тавхьид дӀадаьккха цара, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ дӀадаьккха цара. Ламаз дуй шен кепара дӀадаьккха цара, закат дӀадаьккха цара, мархи бутт, хӀинца буьйцур бу вай иза. ТӀаккха хьаж дӀадаьккха цара, хӀинца закат цара муха луш ду? Шайн шайхашка, церан шайн специально шайхаш бу, Ӏарбоша шайхаш олуш шуна, керста балахь, мушрик балахь, шайха уважаемый сагах олуш ду Ӏарбоша. Шайн шайхашка луш ду цара. ХӀун луш ду цара? Пятая часть своего имущества. Не всего лишь дохода, выигрыши там, не выигрыш, а дохода, прибыли. И цуьнан тӀе дац цара луш дерг. Цара шайн общего имущества пятая часть дӀалуш ду цара шайн шайхашка. Цундела бало цаьрга бусалба нахана дуьхьал тӀом дуй. Микъдару хумусу ма ямликун, шайн собственностех пятая часть шайхе дӀало, просто общие дела де аьлла. Ткъа оцу нахана дуьхьал бусалба нах болх беш ца хилчахь, бусалба нах хӀаллакьхир бу шуна. Уьш туьйр бу шуна, хӀунда аьлча хӀара дуьне Дала керстачунна, бусалбачунна цхьабосса луш ду. ХӀара дуьне, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «تلك الأيام نداولها بين الناس». ХӀара денош ду боху ша АллахӀа шуна юкъахь хуьйцуш. Айя хӀара дуьненан денош дуй, тахана хьоьхь ду хӀара дуьне, кхана кхечуьнгахь ду иза. Кхана керста стаггахь хила йиш ю хӀара дуьне. Бусалба нах къахьоьгуш мел бу, шайн дин тӀехь цаьргахь нийса къахьоьгуш уьш балахь. Дала, Делан Элчано ма-баххара уьш нийса къахьоьгуш балахь. Дац нагахь санна дуй хьуна, цхьана бусалба наха нагахь санна, ша-ша шен группа ю-кх, допустим, кхузахь цхьа группа ю, ши группа ю, 10 группа ю, 100 группа ю, хӀора группо ша-ша главный ву бохуш далахь бусалба наха, цара вовшах тӀом бийр бу. И тӀом байта керста нах уьш кхобуш а бу. Уьш керста нах чухуьйтуш а бу бусалба нахана юкъе и группанаш, ша-ша бусалба наха хьалхаваьлла ву, я ша-ша къоман хьалхаваьлла ву аьлла, оцу къоман тӀехь таӀзар латта, и къам охьатаӀда, и къам сийсазда, оцу керста нах кхобуш определённый нах хуьлу шуна. Оцу нахах ма тешалаш, царах тешам бац шуна, дакъаза дер ду шу. ТӀаккха хӀун деш ду цара? Бусалба нах муха ду? Шайна юкъахь харжа а хоржий, гӀолехь верг хьалхаваккха цара. Цкъа гӀолехь берш хьалха боху цара, цул тӀаьхьа иза гӀолехь болчарна юкъахь гӀолехь верг хьалха ваккха, أهل الحل والعقد олу вай цара хаьржинчул тӀаьхьа. ТӀаккха оцу керста наха, вай элира-кх, цхьанний луш, кхечун луш, бусалбанийн барт ца хилийта хӀуманаш ду цара лелош. Полезные дураки олу царах, оьрсийн маттахь аьлча дац. Полезные дураки ду. ТӀаккха или новкъарло ца йоккху цара, или чисто новкъарло ца йоккху цара. Цхьа радикальный, цхьа сектант вуй, цуьнан новкъарло ца еш, шен болх хьабойсу цара. ХӀинца элира вай, пятый часть шайн шайхашна дӀалуш ду-кх цара, стенна луш ду, чтобы дуй хьуна делами управлять ихними ду. ИссолгӀа идеологи хӀун ю церан? الصيام, марха, пять столпов ислама хӀаллакйина дӀаяьккхи цара. صيام, марха, عندهم هو الامتناع عن معاشرة النساء طيلة شهر رمضان. Зудчун чам ца эцар ду боху цара мархи баттахь. И ду боху цара марха кхабар. Яам йитар Делан дуьхьа, малар, хи малар дитар а Делан дуьхьа. Иза дац церан. ТӀаккха нийят дар дац церан мархи баттахь. Просто чам эцар дитар ду-кх церан. И ду-кх церан марха дуьхьа. ТӀаккха галдаккхар ду иза, дин дохадар ду иза. И ду иза бидӀаташа дин дохаден. ХӀара бидӀаташ керста бидӀаташ ду уьш, керстанал деш долу бидӀаташ ду уьш. Церан таъвил ю, таъвил ю церан неправильное толкование, ну иза керстанал деш йолу таъвил ю шуна. ТӀаккха таъвилаш цхьаболчара оправдывать йо, ша йолу таъвил яц шуна оправдание, то есть толкование шайга яц шуна оправдание. ТӀаккха хӀорш хӀумаш хӀун ду аьлча, بارك الله فيكم, معلوم بالضرورة олуш хӀумаш ду-кх уьш. Бусалба нахана пхиъ богӀам бусалба дин ларбан безий хаа, معلوم بالضرورة, ца хилча йиш йоцуша, ца хууш доцуша хӀума ду-кх хӀара бусалба нахана пхиъ богӀам ларбар бусалба дин. ТӀаккха иттолгӀа болу церан кхетам: لهم تفسير باطل لشرائع الإسلام وأركانه غير ما يعرفون من المسلمون. ولذلك فهم لا يؤمنون بالشهادتين ولا بالصلاة ولا بالزكاة ولا بالصيام ولا بالحج ولا طهارة والوضوء والاغتسال من الجنابة. Яра суал вал жаваб аьлла, сайти чуьра хьаэцна ду шуна аса. ТӀаккха чётко цо изложить дина де дика. Церан тафсир хӀун ду, церан толкование хӀун ю хӀинца, бусалба дин шариӀатан, ислам дин пхеа богӀаман толкование хӀун ю церан? الحمد لله. يهديكم ويصلح بالكم. بسم الله. الحمد لله. Церан толкование дер ю, бусалба дин арканашна, бусалба нахана дойуш дерг дац цара деш дерг толковать. Цара хӀун боху: فهم لا يؤمنون بالشهادتين. لا إله إلا الله محمد رسول الله бохучуьнца иман диллина бац уьш. Ламазца иман диллина бац уьш. Закатца иман диллина бац уьш. Мархаца иман диллина бац уьш. Хьаьжжанца иман диллина бац уьш. ТӀаккха керста хуьлу уьш. Ламаз эцарца иман диллина бац уьш, цӀанонца иман диллина бац уьш. Лийчар тӀера даккхарца иман диллина бац уьш. Керста хуьлу и нах. 11-гӀа идеологи церан. عقائدهم خليط من اعتقادات وأديان الباطلة, харц долуш долу динаш дуй, цу чуьра хьаэцна идеологи ю церан. ТӀаккха فأخذوا من الوثنية القديمة, хьалхалера идолопоклонство юй, цуьнах хьаэцна ду церан, وعباد الكواكب والنجوم, седарчний, планеташний Ӏибадат деш болчу нехан цигара хьаэцна ду церан. وأخذوا من الفلاسفة المجوس, иштта огнепоклонникаш барий философаша, цаьргара хьаэцна церан шайн дин. Иштта христианашкара, والنصارى, цаьргара хьаэцна церан. والمعتقدات الهندية, индийский, وآسيوية, индийский, азиатский, الشرقية, восточный, болуш болу оцу мушрикашкара, керста нахагара, индийцашкара хьаэцна дин ду церан. وخلطوا ذلك بمعتقدات الشيعة الغلاة. ТӀаккха шаьш шиӀаш бу олу цара, тӀаккха чрезмерный болуш болу шиӀаш царна, царах дӀакхаьчна бу кхуьш дакъазбевлла. 12-гӀа дерг хӀинца: لهم أعياد. ХӀун аӀядаш ду церан? Ӏийданаш бохург ду, праздникаш ду церан. Дуккха праздникаш ду церан. Цундела цара оцу шиӀиташа Каир хьаяьккхинчу хенахь дукха Ӏийданаш дина-кх цара. Пайхамар вина де, Ӏела вина де, ФатӀимат йина де, Хьасан вина де, Хьусайн вина де бохуш, шайн паччахь вина де, важа вина де бохуш, праздникаш дӀахӀитта болабелла уьш. Каир хьаяьккхичахь, уьш муьлш бу? Фатимиташ олуш берш бу и шиӀиташ. ХӀокхеран иштта шорта Ӏийдаш ду. لهم أعياد كثيرة يحتفلون بها تدل على مجمل عقائدهم. Оцу идеологи чохь церан, то есть оцу идеологи чохь церан Ӏийдаш ду. ТӀаккха оцу идеологин тӀехьовзуш бу-кх, оцу празднико гойтуш ду-кх церан идеологи. Церан праздниках ду Ӏийду Навруз олуш дерг. Ай, Найруз олу кхин Ӏарбоша. Навруз олуш долу, иза идолопоклонство еш болу огнепоклонникаш, церан дуьйхьа праздник ду иза. ТӀаккха обычно летом деш хуьлу, то есть весной деш хуьлу цара иза. في اليوم الرابع من نيسان бохуш баттахь, وهو أول أيام سنة الفرس. Иза أول سنة, первый шо ду шуна иза, оцу персаша дӀадолуш. Оцу персашкара хьаэцна ду цара иза, оцу шиӀиташа и праздник. Кхетий вай? То есть, гуш дуй шуна, корнеш, орамаш мича доьдуш ду, тӀехьа доьдуш ду, шайн персашка доьдуш ду. Шайн идолопоклонство хилла, цӀеран Ӏибадат деш хилла уьш, цуьнга доьдуш ду. И шал шиизм для этого создано ю, шайн пачхьалкх восстановить. То есть персидский пачхьалкх. Ӏийдул ГӀадир олуш ду церан, тешнабехк бан Ӏийд аьлла. والعاشر محرم, 10-й Мухьаррам аьлла праздник ду церан кхин. Оцу Ӏалавиташи ду. 10-й Мухьаррам. Бусалба наха 9-й, 10-й марханаш кхобу суннатехь долу. А кхара дуьйхьа ара а болу 10-й Мухьаррама шайна тӀе гӀажмаш етташ, е дуьйхьа арш детташ, цӀиш Ӏенош, хӀумаш леладо. Кхин йолу Ӏийд ду церан, Ӏийдул Адхьа, гӀурбан Ӏийд ду церан. وهو عندهم, ну церан гергахь муха ду хаьий, вай санна дац. في اليوم 12, вай 10-гӀа дийнахь гӀурбан урс хьокху, цара 12-гӀа дийнахь, من شهر ذي الحجة, 12-гӀа дийнахь бен дац церан. يحتفلون, то есть идеологически отказаться дина бу уьш. 10-й, 11-й деш бац уьш. يحتفلون بأعياد النصارى. ТӀаккха оцу керстанехан, жӀаран Ӏибадат деш болчу керстанехан церан праздникашна цуьнан царна обрядаш кхочуш ю цара боху, цаьрца царна. То есть христианский праздникаш ду, уьш праздновать деш бу уьш. Оцу Ӏарбоша ма до, Эмираташкахь, тӀаккха дуьйхьа оцу Сирияхь, я оцу Ливанехь, я оцу Турцияхь, туркоша ма до, олу дӀабуьйлур бу нах. ХӀа, Ӏарбошкара дац вай дин. Вай дин Дала Делан Элчано бохург ду асхьабийн кхетамца. И Ӏарбоших, саудерий, эццерий, вукханарий бохуш дац вай дин. Вай дин Дала Делан Элчано асхьабийн кхетамца, дальше имамаш хьакхетош хьадохуш ду вай дин. Иштта ду вай дин. ТӀаккха يحتفلون بأعياد النصارى، كعيد الغطاس бохуш долу Ӏийд ду церан, عيد الميلاد, день рождения аьлла, Ӏийса пайхамар ду аьлла, иза ду церан, وعيد الصليب, тӀаккха праздник креста аьлла ду церан, тӀаккха وغيرها, иштта кхидолу праздникаш ду-кх церан. Масалан, Рождество аьлла ду церан, допустим, тӀаккха 31 декабрь хуьлийла цара лаьцна, или 25 декабрь хуьлийла цара лаьцна, иштта и праздникаш ду церан. يحتفلون بيوم مقتل عمر بن الخطاب, иштта Ӏумар бин Хаттаб вийна де праздновать деш бу уьш, алавиты, нусайриты. Ӏумар бин Хаттаб вийна де праздновать до цара, فرحا بمقتله, и вийна хазахеташ, وشماتة به, тӀаккха цуьнан бекхам беш ду хьуна, цуьнан тӀаьхьахӀиттинчарна бекхам беш. وبهذا يتبين هذه الفرقة، أن هذه الفرقة, яра тоба ю من الفرق الباطنية, батӀиниташах болуш болу, التي تنتسب إلى الإسلام زورا, бусалба диниг бохкуш бу-кх уьш, харцонца бусалба дин тӀе, уьш бусалба динех бац шуна. والإسلام منه بريء боху, бусалба дин царах цӀена ду-кх боху, цара бусалба дин харц деш ма ду вай дуьйхьа. قال شيخ الإسلام, цо аьлла: هؤلاء القوم مسمون بالنصيرية олуш долу къам дуй боху иза. هم وسائر الأصناف الباطنية, иш боцуш кхиболу батӀиниташ бара исмаилиташ, царах тера берш, أكفر من اليهود والنصارى, жуьгташалла а, яхӀудашалла а, жӀаран Ӏибадат деш болу керстанахалла а чӀогӀа керстаналла ма ду цаьргахь боху. بل وأكفر من كثير من المشركين, дукха мушрик нахигала дукха керстаналла ду шуна цаьргахь боху. وضررهم أعظم من ضرر الكفار المحاربين، مثل التتار والفرنج وغيرهم. Цаьргара долуш долу бусалба нахана зулам дуй хьуна, историнга, ислама дуй хьуна, алсам ма хилла хьуна боху бусалба нахана, من ضرر الكفار المحاربين, бусалба нахана дуьхьал тӀом беш хилла болу татаршалла а, иштта френж дуй хьуна, масалан, френж бохург ду, западалла а дуй хьуна. وهم دائما مع كل عدو للمسلمين. Уьш муьлха мостагӀа хуьлу бусалба нехан. Муьлха мостагӀа бусалба нехан, царна дӀахӀуьттуш бу шуна боху и алавиты, нусайриты и шииты, общем, хьалаьцча. ТӀаккха فهم مع النصارى على المسلمين, христианашца бу уьш бусалба нахана дуьхьала, ومن أعظم المصائب عندهم, уггаре боккха бохам хӀун бу цаьргахьа, ومن أعظم المصائب عندهم انتصار المسلمين على التتار. ТӀаккха татарш дуй хьуна, татаршна бусалба наха дуьхьал леттачу хенахьа, царна татарш толам баьккхина цара. ثم إن التتار ما دخلوا بلاد الإسلام, бусалба пачхьалкх чу ма ца баьхкина боху татарша, то есть монголо-татары. وقتلوا خليفة بغداد, Багдадехь волуш волу халифа ма ца вийна цара боху, وغيره, и кхиберш иштта, من الملوك, бусалба нехан паччахьашха, من المسلمين болуш болу. إلا بمعاونة ومؤازرتهم. Цара гӀо даьккхина бен байъина бац шуна уьш боху берриге. Цара гӀо даьккхина бен бусалба пачхьалкх йогӀун яц шуна. Иштта миччохь дуьйцуш ду иза, чӀогӀа дика мавсуӀат ю шуна, энциклопедия духтамаха, вайна вовзаш волу шайх дуй хьуна Хьамди Ӏубайдаса, цу тӀехь дуй хьуна, болх бина. الموسوعة الميسرة في الأديان والمذاهب والأحزاب المعاصرة. Египтехь яра и цхьана хенахь Каирехьа, соьгахь PDF бен яц иза, بارك الله فيكم, цу чохьа иштта разложить деш бу шуна, царах лаьцна дика хаза нехан санна чӀогӀа. Шайн хаттарш далахь хаттарш де, кху тӀехь тоьайтар ду вай, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа Дала мукъ вовшах кхетар ду вай, шайн хаттарш далахь хаттарш де, АллахӀа гӀо лойла-кх вай мархи бутт кхочуш, и кхаба дуй хьуна, АллахӀа аьтто боккхийла вай, АллахӀа къобал бойла-кх вайгара иза.